Helo, ysdach chi? Croeso i ystafell ddihongli Llys Rhosir yma yn sefydliad Bridget Jones yn Newbwch. A dyna di'r peth cyntaf dwi am roed yn yr gist ydy Llys Rhosir. Mae o'n bwysig iawn i ni fel cenedl olion o'n tywysogion. Mae o'n bwysig i mi achos bod o'n rhan o'r ardal lle dwi wedi cael yn hodi. A ma hefyd y gerdd sydd yn nodi lliwiau Cymru am y tro cyntaf i o. Tef y gwyrdd a'r gwyn yn Rhosfair, mae Llyn, mae'r Gylch, mae Tywysog Llywelyn a'i wir tal mil myrdd mewn gwyrdd. A coch, a felly mae hwn rhyw fath o hyder a cof i ni am y gorffennol. Yr ail dwi'n mynd i wneud ydy hon, llong hwylia. Llong ydy hon, llun o long o'r enw'r Moel Tryfan. Mae gen i gysylltiad efo'r llong yma. Roedd brawd fy nain, John Pierce, yn brif swyddog gan ni, pen oedd hi lawr, yn trafilio o hwylio o Hamburg i Gaerdydd, dim ond efo balast. A mi symudodd y balast. A mi suddodd yn nghanol Sianel Lloegr. Y criw i gyd i cael ei colli blaw am ryw 4-5, a mi oedd John Pierce yn un ohonyn nhw. Ond eto mae hwn yn symbol o rhywbeth nawr o'r mwyn o'r beth personol i mi. Yr gyt o gyn y Cymru, yr oes yma, bydd o Cymru mynd o gwmpas ac yn mynd allan i'r byd ac yn gwneud ei marc. A dwi hefyd, wrth gwrs, fy modd yn hwylio. Hwna i mewn i fanna. Arwan, trydydd, cyfrifiadu'r glin neu laptop. Hwn eto ar yr un thema, agor yn gorwelion, mynd â ni allan i'r byd, rhoi'r hyder i ni. Mae yna vlogiau cyfan Gymraeg, mae yna dyrydaru yn Gymraeg, mae Facebook yn Gymraeg. Mae pob dim, mae nhw'n cyrraedd 4 ban y byd eto. A mae hwn eto falle ydy'r ffordd ymlaen, y ffordd ymlaen i'r dyfodol i ddyfodol Cymru efo hyder. Gael y beithio, ceith rhywun fwynhad. Diolch yn fawr.